utama pemasangan oksigen? Assalamualaikum Ibu. Perkenalkan nama saya Perawat Nisya. Di sini saya akan pemasangan oksigen kepada Ibu untuk mengurangi sesak yang Ibu rasakan. Sebelum saya melakukan, apa ada yang ingin Ibu tanyakan? Jika tidak, saya langsung saja. Maaf Ibu. Setelah dipasangkan oksigennya, bagaimana Ibu? Apakah masih terasa sesak? Nanti jika ada kendala atau yang lain bisa hubungi kami ya Bu. Kedua teknik batuk efektif dan pengumpulan sputum. Baiklah, perkenalkan nama saya Perawat Nisya. Di sini saya akan melakukan prosedur tindakan teknik batuk efektif yang tujuannya untuk mengurangi sesak napas dan membebaskan jalan napas Ibu. Sebelum saya melakukan tindakan, ada yang ingin Ibu tanyakan? Ibu coba tarik nafas, lalu batuk 2 kali. Untuk dahaknya masukkan ke dalam mulut. Bagaimana Ibu rasanya? Sudah lega Bu? Terima kasih Bu. Saya permisi dulu. Ya. Ketiga teknik nafas dalam. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Bagaimana Bu kondisinya? Sudah mendingan, tapi agak terasa sesak dikit-dikit. Nah, saya akan membantu Ibu melakukan teknik nafas dalam. Yang pertama Ibu boleh tidur dulu. Oke, baik. Ibu mulai menarik nafas melalui hidung dengan mulut tertutup. Coba Bu. Ibu tahan nafas selama 2 detik ya. Nah, setelah itu Ibu bisa hembuskan perlahan melalui mulut. Kita coba ulang lagi Bu. Tarik nafasnya, tahan sebentar, hembuskan lewat mulut. Nah, setelah saya bantu melakukan teknik nafas dalam tadi, bagaimana perasaannya Ibu?